Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni a hi map chungchang hin seiu hitin. Map chungchang ti chu hiche tua eihon map ijah jing u ahilouleh, vannoi leiset in, milen milal hon jong a table a akikoi ho globe hiche tobanga alum akikoi ho hi. Hiche hi adih chet hinam ahilou ahile hichea a size ho hi adih mong hinam ti hi ihet themna diuvin hin seiu hitin. Chule tuni a hi, news ahilouleh thusoh jat chom chom hitalouvin neokhat student ho a dingin ahilchetna chule student lou hon jong hiche ho tobang hi ihet u ngai ahi. Ajeh chu phat khat le hin kidong thei ahin, hiche ho hi ihet nauva ahile eiho dinga jong ichan ham khat na iphatchom diu ahin, tua hi, world media jat chom chom hon jong aha seipen u ahin, hichea world map kimu ho hi koima map hi adih aumpoi tia jong hi mu ahin, hiche ho jong chu ahilchetna hin nei u hitin gave leu hen. India map hi adih pen hinam ahilou ahile Russia map hi titi hi adih hinam tia hi mi tampin question inei mai thei uvin, hiche ho ihet themna diuvin gasei leu hen. Tua hi vannoi leiset a jong hi, map kijang hi ajat chom chom, projection jat chom chom hi kimang jong aumin, ahinla tuletua kimang pen hi ahile chun hiche hi Mercator kitipa thilsem 1569 laiya kona ana sem hi kimang ahin, tua hi hiche ijah jah phat uva chu hiche ho hi adih mong hinante ahilou ahile Russia map ivet na ahile aletna len jeng ahilou ahile hiche lang Canada map ho ivet na ahile aletna len jeng ahin, ahinla hichea hi actual size ti chu a size dih chet hi ipi ham. Alangkhat a chu hichea ihet themna diuva alaitah a line kikai pen hi hiche lailah a hiche ahin, ahile hiche lailah a ache bana hiche a line hi imu diu ahin. Hitia hi gakoi leu hen hichea a line pen hi imu diu ahin. Hiche hi, Mercator in ana seina a chu vannoi leiset hi alum ahin, hitia hi isuh lum a ahile chun vannoi leiset hi hiche tobanga hi um ahi tia hi ama hin avetsahna ana bol ahin, chule hiche map ho hi akilha pal a ahile chun itiham khat a alum lou a ivet na ahile hiche tobanga hi um ahi tia jong hi ama hin, eina hilchet u ahin, ahinla hichea hi akilha mal a jong hi ivet na ahile chun Russia map adihset na hichea a line kikai pen hi, a center a line kikai pen bana kona achunglang ho map hi ivet na ahile aletna len thei ahin, hiche ho jong hi tuni a hi ihet theina diuva ihin seigot diu ahin, ahile hichea hi map popular thum aumin, map akijang lou, akijang ho jong tampi um ahin, ahinla hichea hi a popular deu thum hin seiu hitin, abona vang hung kisei jou lou ding ahin, amasapen in hichea hi, Gulpeter projection kiti pen hi gave leu hen. Ama map sem dan hi neokhat adih deu pen ahi tia hi mu ahin, ahinla a map hi ivet teng le chun hichea Indian map size ho jong hi gave leu chun hitia hi akikai sao deu toh kilou ahitan, hijeh a chu hiche jong hi mi tampin ajah nom behseh lou ahin, ahinla US University ahilouleh college phabep pi a jong hi hiche Mercator hi adalhauvin, hiche tobang Gulpeter kiti pen hi hiche hi ajang uve tia jong hi mu ahin, abanbana hi dalha ding agot uva, hitia map ho jong hi Mercator a hi adih poi. Hijeh a chu hiche joh hi kijang ding ahi tia hi, college khenkhat a US gamsunga hi ajang pan tauve ti ho jong hi mu ahin, ahile anina a hi itobang map ham ti gave kit leu hen. Hiche anina a hi Winkel Tripel Project kiti ahin. Amaho a hi ivet na ahile chun a size hi dih tho ahin, ahinla koiman khuti tah a mun jat chom chom a hi ajang behseh poi ti ahin, ama map hi i vet nai le chun injouva i hin vet masat pen sang uva jong chu neokhat hoi deu ahin, ahinla hiche hi high quality a, a map hi aum lou jeh in koima hin ajang behseh poi ti ahin. Hiche hi masang laiya miching mithem hon ana bol u ahin, hiche ana bol ho hi tuchan geiya hi hiche map pen hi Winkel kiti pen hi, high quality a ti chu, a design ho hi, high quality a um lou jeh a chu koima hin ana jang behseh poi, ahinla hiche map hi, hiche tobanga hi, adang khat pa i vet pau chu hung sao ahin, tua i jah pau Mercator kiti pen hi ahile lum kit ahin, adang cheng hi boi kit ahin, ahinla hichea hi a complain kitna pen u chu ahile chun achunglang ho hi hitia hi kinot kit gam u ahitai, hiche lang ho hi neokhat hung sao a, achunglang hi neokhat kinot dan a hi amu phat uva, hiche jong hi a kijah kit lou, hiche jong hi koiman ajah lou ahi ti ahin, ahinla tu le tua eihon i jah pen u hi ahile Mercator kiti pa hin ana sem a, hitia chu map hi ana design ahin, hitia hi i pha malai le chun hiche tobang type ma hi um. Hiche chu ama hin hitia hi ajel lum a, hitia hi ajel lum jou a hi, ama hin alum a semna dinga hi 0 degree ala a hitia chu, globe ana sem ahin, alum a hi ana sem ahin. Hitia alum a ana sem phat na chu achunglang ho se hi, a map ho hi hitia hi ahin kai malai le chun hung len doh ahitan. Hijeh a chu hiche map jong hi actual size ti chu adih chet ahipoi ti hi, hichea kona jong mu ahin, hiche animation hi neokhat i mu thei diu ka tahsan in, hiche animation ve leu chun adih chetna chu Russia map jong hitia lentah a um hi, a map dihtah chu hichea zoom out ahung kibol khu, hiche khu a map dihtah ahi ti hi mu ahin, aban le hiche Mercator kiti pa hi koi ham i ti ahile hichea hi ama detail ho jong i mu theina diuva hichea hi kahin vetsah in, ama hi December, athi hi December 15, 1994 a thi ahi, kum 82 ana dam ahin, ama hin hiche map hi, 1569 a chu world map hi ana sem a, hitia chu tuchan geiya hi ama theory, ama map sem hi ahoi pen e, adih deu pen e tia hi mi tampi hin ajah ahi ti ahin, ahinla kasei ma banga chu ama jong hin example ana pehsa ahin, hiche map kisem hi globe ma ahung kikoi teng le hiche lang ho hi hung kizoom doh ahin, hiche lang ho jong hi kizoom doh a, ahinla adih pen chu alaiya equator line kiti pen hi, hichea che pen hi adih ahin, adang ho se vang hi a map mu theina dinga kizoom ahi tia jong hi ama hin ana explain sa ahin, hichea jong hi ga ve leu chun hiche Russia map ahin, ahinla hichea aha dumna deu ho hi ga ve leu chun adih chetna, Russia map chu hiche ti bou hi ahi, ahinla a globe ma, mihem in hitia chu study i bol theina ding, i mu theina dinga chu hitia hi hung kizoom len ahi ti hi neokhat i het theina diuva i sei u ahin, India map jong hi neocha neo ahin, chule China map hi ga ve leu chun tua i mu sang uva hi neo jo, adih chetna hiche Greenland kiti ho vel, ahilou le Canada kiti ho vel, Russia kiti, hiche ho hi adih chetna in ahung neo chom e ti hi mu ahin, hiche website khat in ana hilna a animation ana bolna hoa hi het theina diuvin hichea hi ga ve leu chun, neokhat i het themna diuvin hiche hi kahin vetsah ahin, Canada tiu tin, Canada map hichea hi select akibol tan, aban le hiche equator line ahin, hiche a center pa chu ahin. Hiche hi ama map dihtah a zoom ding ti ta le hen, hichea kona Indian koma hin kailha le chun, vetang hiche alaiya hin kailha ahile, tua ama map tahtah ho ve leu chun alen alen ahin, Ahinla hichea hi alaiya ihin kaiya, a map dihtah a hi ihin vetsah tengle hiche sanga tua lima imu sanga hi, akeh khat tobang bep ahi bouve ti hi, hichea hi mu thei ahin, aban le tuhin Russia jong hi gave leu chun, hichea hi Russia a galau hitin, Russia map hi itobang ham ti gave leu hen, hiche gakai suh leu hen. Russia map hi hiche ti bou hi ahi. Ahinla tuletua hi map kisem dan ahiloule ihet theina diuva chu hitia hi hung kizoom len ahin. Ahinla ama map dihtah jong hi hiche ho ti bou hi ahi ti chu tunia ihet theina diu ahiloule map chungchang ho hi, tuchan geiya ahe jong chu i um maithei u ahin, ahelou tampi jong i um diu ahin, hijeh a chu ihet themna diuva itobang map ijah uva ahiloule tua map ivet jiu ho hi adih mong hinam, a size hi adih mong hinam, koi gam hi alen pen ham ahilou vaile, koi gamkai hi, itobang ham ti ho neokhat iga het theina diu le tua eihon map ijah jing ho le ivet jing ho hi koiin ana sem ham, itobanga ana sem ham ahilou vaile amin ipi ham, map, thousands of map um ahi chea hi na. Mi tampin version jat chom chom asem u jong dimset ahin, ahinla tunia iga het theina diuva hiche map dihtah ahiloule vannoi leiset a, map adih pen chu itobang ham ahiloule koi hon hiche tobang theory hi ahin semdoh uva, itobang projector hi tuletua vannoi leiset in kimang ham ti ho ihet theina diuva tuni Kuki channel a ihung kihilchet theinau hi chachan cha ahin, phat inei vaile jinglang le, thusoh jat chom chom ho jong ihin ngailhah kit diu ahi. Tuni Kuki channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.